Тани соос, карын улӥсьёсты эктон дуннее валтӥсьёс. «Эктон корка» студия ог 20 арзэ ини со ужез нуэ. Крезьгуро ужрадъёс ортчытъям сяна, егитъёс удмуртъёслэн эктон сямъёсынызы рос-прос тодмато, соослы дышето. Удмуртъёслэн аспӧртэмлыко эктон манерзы: пыдъёс экто, тыпырто, нош мугор уяса кадь мынэ. Арган гур котькыӵе мед луоз: лачмыт яке ӝог. Арганчиос ми Алнашысь кыкнамы но, и шудӥськом Алнаш манеръя, кызьы, ну, Алнашын гинэ озьы шудо, кызьы ми шудӥськом со дробен. Милям, шуом, хит эктон коркалась чабата эктон. Вот, ми сое дышетом калыкен. Чабата — башкир удмуртъёслэн эктонзы. Студиысь егитъёс возьмато сое озьы, кызьы вашкалаос экто вылэм, воштытэк. Тани люкаськемъёс но кызьы быгато, йӧндыро. Пӧрме-а, уг-а? Пӧрме, туж кельше. Пӧрме-а? Пӧрме, пӧрме. Под правую, под левую руку. Шумпотымон, та ӝытъёсы анай-атайёс, песянай-песятайёс вайо покчиоссэс но. Мыным кельше та эктон корка просто. Таиз ӧз ни кыльы ни сярысьтым. И али эктэмез потэ, монэ весь чортэ бабушкае да танцевать шуыса. Настроениез ик быриз ни. Эктыны быгатӥсьёс котьку но дунъямон адямиос пӧлын вал. Поръёсты удмуртъёслэсь устогес экто, шуо, но «Эктон корка» студиысь усточиос оско: удмуртъёс кадь йӧно эктӥсьёс нокытын ӧвӧл. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.